Ania la ketdin? Ammom ngay, Mare, damagko a nangabak kano ni Darwin idi kalman. Ah, kasta? Ket mano nga inabakanna? Ay na, makapaapal ngarud sika. 200,000 kano ti pangabakna. Agasem, nagdakkel ngamin ti tayana iti hueting. Agasem? Hay, sana all kunak manen. Wen ngarud, datao pay a mamitlo nga agtaya iti maysa aldaw, di pay mangabak met. Isu pay a. Ngem addanto, Mare, mangabaktanto met. Saan pay nga ita. Ay, wen a, huwag mawalan ng pag-asa a kuna dagiti Tagalog. O, Mare, adda kadin numerom a tayaan para inton rabii? Ay, addan a, Mare. Siak pay ti kunam. Inyegmo ngaruden, ta mapanak agtaya, ita met laeng. O, adtoy. 100 ti tayak. O, sige. O, wenno, umayka. Umayak sa nga agpayso a. Ay, wen man, Mare. Urayennak. Agpellesak laeng ta duata a mapan. O sige, paspasam. Ta amangan no saanta a maabutan ni Lakay Pedring nga agpatpataya. O, ania ti tayam, Luseng? Daytoy kaniak, Tata, duling a masikog. Ha? Nangal-alaam met iti dayta a numerom? Adda ngamin nasabatko itay bigat, duling a masikog. Isu nga isu metten a ti numerok ita. Sapay la koma ta isu ti rummuar. Ket wen a, sapay la koma. Ket sika ngay met, Mileng, ania met ti numerom? Kua, Tata, 2436. Dayta met kaniak. O, adtoy, 100 ti tayak. Ay na, nagdakkelen ngay. Ay, wen a, Tata. Iti kasta, no mangabakak, dakkel met. Ay, ket wen a. Sige, ibatikayo pay. Innak pay agpataya idiay daya. Aniaka metten, Mileng? Ammom nga adda insaangmo innapoy, ngem pinanawam gapu laeng iti panagtayam iti hueting. Ay na, pasensiakan, lakay. Diak metten nalagip nga adda insaangko. Ay na, kinaad-adikmo iti hueting. Ultimo isaangmo, malipatam payen. Unay met dayta nga ugalimo. Hay, ala, husto kadin, lakay. Saan a bale, ta no mangabakak ket mairanudka. Mano a tawenen nga agasawata, ngem awan pay napuotak a nangabakam iti hueting. Ania? Ay, unaykan. Nangabakak met a, idi 2 ti tawen ni Luis nga anakta. Malagipmo pay met daydiay met. 2 tawenen ni Luis idi. Mano tawenna itan, 6. 4 a tawenen ti napalabas, agingga ita, daydiay laeng ti nangabakam. Ania? No mariknam nga awan suertem iti kakasta a sugal, isardengmon. Saan koma met a kasta, tayaka a taya. O, agsaysayangka laeng iti kuarta, o. No dayta itaytayam iti inaldaw, ket inggatangmo iti sidaen, di nasaysayaat pay. Nabsogka, o. Sika met gayam, Darwin. Mangtedka metten a iti balatom, e. Wen ngarud, naimbag pay kenka. Dakkel manen ti nangabakam idi naminsan nga aldaw. Suerte-suerte laeng met a. Ket, ikkannakami metten a iti pagtayami. Ania ti ammom, no ti kuarta nga itedmo, ket isu met ti pangabakanmi? Ala, ala. Adda iti 200kayo. Anusanyo a ta dayta laeng ti maitedko. Ay na, agyamankami unay. Ala, umaykan, kumare. Inta sapulen ni Lakay Pedring. Inta agtaya. Nay, apay, saankay kadi pay nga agawid, Los, Mileng? Saan pay, nana. Urayenmi pay no ania ti labas. Ania? Saan a bale, ta agawidkami met laeng madamdama. Ay, wen a, agur-urayen dagiti asawayo. Bay-anyo nga agurayda, nana. Addakami laeng met ditoy nga agur-uray iti labas. Saankami met a napan naglalaki. Ania? Ay, sabagay met ketdi a. Ala, urayenyo ngarud. Sapay la koma ta dagiti numeroyo ti rummuar. Ay, wen a, nana, mangnamnamakami. Apay, talaga kadi a dimon maliklikan dayta a bisiom, sika, Mileng? Ha? Ania ka metten? Sumangpetak a naggapu idiay bangkag, siak pay laeng met ti agluto. Kas kada aginnaw iti panganantayo. Kua. Dayta met ti nagtaytaya lattan iti witing ti ammom nga aramiden. Dimo payen maasikaso ti anakta. Gapu laeng iti dayta a witing, witing, witing. Pasensiaka la koman, lakay. Saanen a maulit pay. Saanen a maulit pay nga? Inton bigat, agtayaka manen. Sika manen ti most punctual idiay tersina ni Baket Openg a mangkita no ania ti labas. Ala, huston, lakay, kunakto met. Huston nga? Huston! No mangabakak, mairanudka met laeng. Ania? Kasta unay a pungtot ni lakaymo kenka idi rabii? Wen ngarud. Kunam la no saan a mairanud no bilang ta mangabakak. Unayen daydiay nga asawam? Wen ngarud, isu siguro nga agmamalasak. Saanak a mangab-abak gapu kenkuana. Ha? Ket wen, inuras-uras met ngamin nga agsasao. Ket ibagam ngamin a, saan a sumanao. Makamalas a talaga no kasdiay. Naimbagka pay, pare. Kanayon a maipadamag ditoy barangaytayo a kanayon ti pangabakmo. Ha? Ay, saan a, pare. No maminsan, mangabak. No maminsan, ay, awan. Kasdiay laeng dayta. Sugal ket ngarud, pare. Wen met ketdi a. Naimbag man kenka, pare. Saanka a maawis nga agtaya iti witing. Ay, awan, pare. Saanak a naissem iti kakasta a banag. Uray ania a klase ti sugal. Ay, nasayaat man, pare. Kasla baliktad man. Saanka a naissem, ngem ni baketmo, kasla ipatayna no saan a makataya. Ay, nakunamon, pare. Pudno dayta nga imbagam. Isuna laeng ta kasla awan pay nadamagko a nangabakanna. Dayta ngarud ket. Awan pay, pare. Isu nga ibagbagak kenkuana a sardengannan dayta panagtaytayana. Ngem awan latta. Naitulangnan a talaga dayta witing a dayta. Manganen! Manganen, kunak! Na, ta kasla awan dengdenggennato. Agkalkalag manen iti witingto. Manganen! Ha? Ay, agsasaoka gayam? Ay, salbag met datoy, ay. Itayak pay laeng a sumanao a manganen. Innak ayaban diay anakta, ta mangantayon. Ngem dayta met la agsumsumada ti ar-aramidemon. Kua, pasensiakan, lakay. Kalkalagek ngamin diay nakitak itay a banias idiay kalsada. Ania? Ala, mangankayo lattan. Manganakto lattan no mabisinak. Agsumadaak man pay. Ania? Nay, apay ngayen, pare? Sika met ti aglablaba iti kawisyo. Ay, wen, pare. Di met ngamin agawiden ni Mileng. Nalabsag itay idiay tersina ni Baket Ubing a nakatugaw. Kaduana ni Los. Ah, kasta kadi? Ammok nga ur-urayenda manen no ania ti labas, pare. Ay, unay met daydiay a kinaadik daytoy witing, ay. Malipatandan dagiti trabahoda ditoy uneg ti balay, pare. Ay, bagaam met ngamin, pare. Nalabes unay daydiay nga ar-aramidenna. Mabanbannogka a naggapu idiay bangkag. Sika ketdin ti aglaba, pare. Ay, wen ngarud, oh. Mabalin nga agtaya laeng, kalpasanna, agawiden. Saan a kasdi nga urayenna no ania ti labas. Kasla awan pamiliana no kasdi, pare. Ay na, sayang a talaga. Sayang a talaga, Mare. Napungkit ti salbag a taya. Ha? Agasem, 7:10 diay tinayaak. Ngem 7:11 met ti rimmuar. Ay, salbag ketdi. Agmamalasak a talaga gapu iti asawak. Sumanao ngamin no kasdiay nga ammona nga immayak nagtaya. Ha? Rurudkon. Ket, ania ngay ngarud? Talaga siguro a saan a para kenka. Ay, sayang a talaga. Napungkit pay laeng. Sayang! No talaga a saanka nga agbalbaliw, agsinata laeng. Ne, ania kadin dayta nga ibagbagam? Marurodak la ngaruden. Kasta pay laeng met ti ipasungadmo kaniak. Ha? Marurodak gapu ta napungkit diay tayak. Isu nga agmamalasak gapu kenka ket. Ania? Saoka ngamin a sao tunggal mapanak agtaya, isu a kanayon a mapungkit. Ania? Siak pay laeng met ti pabasolem, Mike? Basolmo a talaga! Masiguradok no saanka a sumanao, mapadasak koma met ti mangabak. Ania? Siak ketdin ti karitem iti sina? Ay, ket wen a, tapno awanen ti malas iti biagko. Ania? Naituredmo a naibaga ti kasta iti asawam? Ay, wen a, siak pay ti kunam. Ha? Isu a saanak a mangab-abak gapu kenkuana. Saan met siguro a kasta, Mare. Sika ketdi met. Isu a kunak kenkuana, no siak ti karitenna iti sina, ay ket kayatko a. No agsinakami, amangan no isu metten ti panangabakko iti jueteng. Ania? Diak kayat ti panagsasaona kaniak, no kasdiay nga ammona nga immayak nagtaya. Isu nga ammok nga isu ti malas. Ay, awanen, Mare. Awanen a talaga. Ha? Apay, Mare? Ania't sangsangitam? Pimmanawen ti asawak. Intugotna pay ti anakmi. Ania? Sumangpetak idiay balaymi ket awan met dagiti kawesdan. Amangan no adda laeng napananda met. Saan, Mare. Ammok a nagawiddan idiay lugarda. Kasano daytan, Mare? Kunak la ketdin no ang-angawna laeng diay bagbagana a sinaannak. Ngem pinaypaysona metten. Ania? Ay, awanen dagiti agamak, Mare. Pinanawandakon. Mabainak met a mangsurot kadakuada idiay lugarda no bilang laeng. Ania laengen ti maibaga dagiti nagannakna kaniak? Nakababain. Oh, Mileng, ania't numerom? Awan pay, Tata. Saanak pay nga agtaya ita. Ha? Nay, ita man pay. Agingga a kabaelak a saan nga agtaya, liklikakon a talaga. Ania? Gapu laeng iti dayta a jueteng, pinanawannak dagiti agamak. Ha? Ay, saan met a dakes ti agtaya iti jueteng, Mileng. Isuna laeng ta panunotem koma met ti trabahom idiay balayyo. Saan a kasta, a no agtayaka ket ditoyka lattan agingga a maammuam no ania ti labas. Ha? Mabalin kadi met aya ti kasta? Adda asawa ken anakmo, ngem dika maasikaso ida gapu laeng iti katatayam iti jueteng. Ala, huston, Tata. Napleng ti lapayagko. Mapanka idiay lugar da lakaymo, kumare? Wen, mare. Iturturedko ti mapan. Uray ammok a nakababain. Ha? Mano metten a lawas nga awanda ditoy balay. Kailiwko metten ti anakmi ken ti asawa. Ne, nakaskasdaaw a. Sika ketdi met, mare. Naamirisko a napatpateg nga amang ti pamilia, ngem dayta huiting a dayta. Ay. Ket wen met ngamin. Kunam kaniak a ta dadakkelen dagiti annakko, ken saan a paasikaso ti asawak. Isu a mabalin nga agawidak iti aniaman nga oras a kayatko. Ngem sika ngamin, surotka a surot kaniak. No kunak nga agtambayak pay, makitambayka met. Ania ngay ita? Sika ketdin ti pinanawanda. Manipud ita, diak kayaten a sublian dayta a huiting, mare. Awan nasayaat nga ipaayna iti biagko. Nagsaysayangak laeng iti kuarta. Ay, salbag! Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Nagtuok ti aguray ditoy auditorium. Apay aya, mabisinka manen. Nagmeriendaka met itayen. Saanko a kabaelan ti kastoy nga agur-uray. Napanak la koma nagpasada. Ay, nadandanin malpas ti programa. Ag-retire la ngaruden. Adda pay la programa met a kastoy. Siempre met a. Agasem ngay dayta 40 years a nangisuro ni Mama ditoy nga eskuelaan. Mano ngay ti awaten ni Mama nga ag-retire? Kuarta laeng met ti adda dita panunotmo. Kunam met la no saanka nga interesado met. Ay na, saanmo nga ag-agawen ni Mama a. Idiay balay nga agyan. Makitam dayta nga kinaagummo. Ania laeng met nga idiay paggigiananyo? Boarding house. Saan a kayat ni Mama no awan aircon-na. Basta, ibingayannak iti kuarta a maawat ni Mama. Saanmo a tagikuaen amin. Ay, ma'am! Congrats! Oh, Manang Luz, agyamanak ta immayka. Ay, grabe! Nagadu ti nagsangit. Talaga a the best ka, teacher. Ay, mamisko ti agisuro. Ngem sabalin ti biagko ita. Enjoyem metten a ti biagmo kas pensionada. Agpasia-pasiarka metten. Ma, agawidtayon. Ay, mabiit laeng, kasarsaritak daytoy best friend ko a pensionada a padak. Ay, wen gayam, awisenka. Makimiembroka metten iti grupomi a senior. Adda Zumba kada Martes. Walking-walking idiay parke. No maminsan, out of town. Mayat man dayta, manang. Ma, agawidtayon. Mabisinen dagiti appokom. Ay, alaek laengen ti cellphone number mo, ta awaganka. O, sige, manang, ta pagsaritaantanto ti maipapan dayta organisasionyo nga ibagbagam. Bumaba kayo na. Rabiin. Ay, bumabata man laengen, Mama. Nakarekreklamoka sika, Ronnie. Adda pay ngarud papanak. Ditakay man laengen. Ne, agung-unget sa met ni adingmo. Ay, nabay-anyon, Mama. Sige, umunegtayon dita balay. Mangmangegkon ti panagsangsangit dagiti appokoyo. Apay nga agsangitda? Awan kadi ti mangaw-awir kadakuada? Adda ni lakayko, ngem naibusen ti gatasda. Ay, Mami, kuartam man. Ta ibaonko ni lakay a mapan gumatang iti gatas dagiti appokom. Dika pay la gimmatang met. Rabii, ibaonmo pay laeng met a tao. Inka ketdin, saankan nga agreklamo. Dika ket agyaman ta nangted ni Mama iti igatang. Apay, umian kadi ditoy balay? Saan la nga umian, agyan ditoyen. Ania? Ay, dinak man rabaken a kasta. Isun ti agsiled dita siledta. Umakartan idiay bangir a siled. Ania? Ay, diak kayat. Isu ti ag-aircon? Siak ti ag-electric fan? Huh? Ammom kadi no mano ti lump sum a maala ni Mami iti retirement-na, ha? Mano? 4.8 million. Nagdakkel met gayam. Ket siempre, a, 60,000 iti binulan ti maawatna a pensionna. Ayos, a. Sige. Ditoy ngaruden balay nga agyan. Naglaingka nga agreklamo, kunam lan adda trabahom. Agpa-internet-tayo ngaruden, a. Tapno makapag-gamesak metten. Dayta ti paglaingam. No bayadanna amin a kuriente kas kada danum, ken isu ti aggatang iti makan, ay ket ayosen a, baket. Uray ditoyen balay nga agyan iti agnanayon. O ania, Mama, komportableka kadi met laeng ditoy siledmo? Siledko, kunam? Ket wen, ita ta retired-kan, ditoykan balay nga agyan. O dimo pay kayat, aircon daytoy pagturogam. Ken no siledyo met nga agasawa daytoy? Itedmin a kenka. Ket kasano diay balaytayo ngay? Ay na, Mama, ilakoyon. Maymayat ditoy a pagyananyo, ta addakami ken ni lakayko a mangkadkadua kadakayo. Ayan ni Mama? Adda idiay ruar. Kasarsaritana diay baket a padana a pensionada. Diay nakitata idiay auditorium? Wen, aw-awisenna ni Mama a makimiembro idiay asosasionda. Ay, saanmo nga ipalubos. Ibusendanto pay ti kuarta ni Mama. Talaga a saan. Adda kadi kenka ti ATM ni Mama? Ta apay, an-anuam? Na, bulodek laeng met a. Imbag kenka a, ta ik-ikkannaka iti kuartam. Ania nga ik-ikkan a sasawem? Sige na, bulodekon. Uray 5,000 laeng. An-anuam ti kuarta? Apay a nasken a maammuam? Isugalmonto met laeng. Apay ti kunam, diak ammo? Nagrigatkan aya a kasarsarita. Awan kaniak diay ATM-na. Adda kenkuana. Isu ti makakaammo nga agwidwithdraw. Ma, panagbabayaden iti kuriente. Mano ti bayadan? 3,000. Ken mangtedka metten ay iti paggrocerymi. Mano? Gatas dagiti appokoyo, bagas ken mausar dita kusina. Umanay metten a diay 10,000. Kaano a maaddaan iti trabaho ni lakaymo? Ay, diak ammo iti dayta a tao. Nagsadut met nga agbirok iti trabaho. Madlawko ngamin nga agmalmalem met nga aggi-games iti cellphone-na. Dayta ngamin ti essemna nga aramiden, Mama. Alan a, mangtedkan a iti pagbayad iti kuriente ta mapankami agbayaden. Narigat no maputdantayo iti kuriente, Mama. Ay, ket wen a. Ken diay paggrocerymi payen a. Ay, wen gayam, immaysa met ni adingmo a Ronnie itay. Ay na, Mama, umaynakayo la dawatan iti kuarta daydiay. Dimo kadi ik-ikkan ta nagsadut. Nagessem pay nga agsugal. Idulinmon dayta ATM-mo, ta amangan no libasenna nga alaen. Sikansa metten ti agaw-awir kadagiti appokom. Ay, wen ngarud, manang. Ayan ngay ni mamada? Aglablaba, ni met lakayna, agkulkulong idiay siledda. Nay, apay, agsakit? Ay, aggi-games a idiay cellphone-na. Dina kayat ti paisturbo. Kasano ngay a ma-enjoymo ti retirementmo no kasta? Agaw-awirka met iti apokom. Baket, ania dayta lutlutom a sidaen? Dinengdeng daytoy. Ania? Asino ngay ti agsida iti kasta? Daytoy ti kayat ni Mama a sidaen. Ay, awan ti mayat nga agsida iti kasta. Ibagam a gumatang iti karne. Na, naglaingka nga agreklamo. Sika koman a ti gumatang. Ania ti serbina nga agyan ditoy balay? Di aircon pay ti siledna. Isu ti nagbayad iti kuriente ken gimmatang iti gatas dagiti annakmo. Ay, basta. Karne ti kayatko a sidaen. Ayan ngay ni lakaymo? Saan kano a mabisin, Mama. Wenno, dina kayat daytoy nateng a sidaen? Diak man ammo iti dayta a tao. Iti las-ud ti makalawas a panagyanko ditoy balayyo, adu dagiti naobserbarak kadakayo nga agassawa. Ania dayta a nadlawmo, Mama? Ti kinasadut dayta asawam. Wen ngarud, dayta met ti problema kenkuana. Siak aminen ti nagbaybayad kadagiti kasapulanyo. Diak met agririri. Ngem ad-addansa met a nagbalin a sadut dayta asawam. Pasensiakan a, Mama. Ibaonmo nga agtrabaho ni lakaymo. Saan a mabalin nga agnanayon a kasta. Padasek nga ibaga, Mama. Ay, kayatkon ti agsubli idiay balay. Ania? Kayatmo nga agmaymaysaka idiay? Asino ngay ti mangkita kenka? Ammok met ket a kuartak laeng ti kayatyo. Mama, saanka met nga agsao iti kasta, a. Impaayko ti amin nga oras ken panawenko idi kapigpigsaak pay. Isu nga ita, kayatko man met a ragragsaken ti biagko. Mama. Usarek diay pensionko iti panagpasiarko. Gatangek ti kayatko a kanen. Maawatak, Mama. Dikay madanagan. Saankayo a baybay-an. Ngem kayatko met a nga enjoyen ti biagko kas maysa a pensionada. Hoy, tumakderka man dita. Ta apay? Inka agaw-awir. Ne, ni Mama ngay? Agawiden idiay balay. Ania? Apay, inungtam? Saan, ngem naammoanna a sadutka. Amangnamnamaka lattan iti kuartana. Agbirokka ngamin a iti trabahom, ta biagennakami met a pamiliam. Ayan ni Mama. Dumawatak man met iti kuarta. Awan ditoy balay ni Mama. Ilemmengmo manen a kunakon. Panggasolinak laeng. Nagawiden ni Mama. Ha? Pudno? Sus, dinak man langsutan. Ngem, mano ngay ti nadawatmo a kuarta kenkuana? Balatuannak met, a. Agyamanak a ditoy merienda nga insaganam. Aw, ania ngay? Agmiembroka kadin iti asosiasionmi? Wen, manang, nakapagdesisionakon. Nadlawko ngamin a kasla saandaka a palubosan dagiti annakmo a makimiembro iti asosiasion. Isuda kadi ti agdesision para kenka? Ay, saan, manang. Diak ipalubos nga isuda ti agdesision para kaniak. Ta kabaelak pay met dayta nga aramiden. Isu met dayta ti kunak. Adda met tricycle a simmardeng dita sangoanan ti balaymo. Diay buridekko dayta, ni Ronnie. Umaynakansa bisitaen. Ti kunam, umaynak ketdi dawatanna iti kuarta. Ay, siak latta met ti ammoda a tarayan no maibusanda iti kuarta. Unayen dagiti annakko. Sige, manang, mabiit laeng, a, ta mapanko man kasarita. Ma, kuarta man. Awan panggasolinak. Diak makapasada. Siak la ngaruden ti gimmatang iti ipaspasadam a tricycle. Agingga kadi ita, siak pay ti makaammo a mangted iti paggasolinam. Ita laeng met a dumawatak kenka, ni Manang. Namin-ano nga inikkam iti kuarta. Husto daytan a kadadawatyo kaniak. Saankayo nga ikkan nga agkabsat, agingga a diak makita ti panagpursigiyo. Ha? Saanak a bangko, ken saanak a parapondo iti kinasadutmo. Unay met ni Maman aya. 40 a tawen a nagsaksakripisiak para kadakayo nga annakko. Imbes a siak ti suportaranyo, siak pay laeng met ti dawatanyo. Mapanak man laengen. No kabaelam ti agsugal, kabaelam met ti agbirok iti trabaho. Apay, dimo kadi napanunot a kabayatan ti panagis-istambay ken pannakisugsugalmo, adu met ti rikriknaek nga isu ti paggastosak. Isu nga agbirokka iti trabahom, ta saanka nga ikkan uray sentimo. Oh, nagrigat met ti agbirok iti trabaho, baket. Apay a narigat? Adda ngem karpintero met laeng. Ay, ket isun a. Agpilika pay laeng met. Nadagsen dayta a trabaho. Awanen ti gatas dagiti annakmo, ken awanen ti kanentayo no saanka nga agtrabaho. Kasanotayon ngay? Agapplaykan a, uray kargador. Ne. Ni Ading Ronnie met dayta agbusbusina. Mapanak aglugan iti tricycle-na, ta libre no itulodnak idiay palengke. Agyamanak a. Ania nga agyaman? Diay pasahem ngay? Ha? Dinak ilibre? Apay koma nga ilibreka? Agpasaheka, ta kasapulak ti kuarta. Ay, kunak man no inikkannaka ni Mama iti kuartam. Saannak kanon nga ikkan, agingga a diak maipakita a porsigidoak nga agtrabaho. Agpadpadatan a. Ha? Sabagay, pudno met ti kinuna ni Mama. Nakadependerak kenkuana iti nabayag a panawen. Nakababain! Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa manen a pakasaritaan iti biag a naitampok ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni John M. Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Ay, naganak met gayamen ni Lisa, lakay. Daka a mambay. Daytoy man, ne, nakitak nga impost ni Lisa iti Facebook. Ay, kasta kadi. Ket dua ngaruden a ti anakda. Kasla awan pay 2 tawenna ti nauna nga anakda. Awan met a talaga. Nasuroksa laeng a makatawen ngem ne, naganak manen. Nalaing unay a ni Berteng. Kitaem ket nakaduadan. Isu a nakaluslusiang ni Anita. Saan pay ketdin a makaur-urnos iti bagbagina ti awanan bain a babai. Ket nagpadada met nga agasawa, uray ni Berteng. Kasla nakaputot iti maysa dosena iti itsuranan. Uray puotem, lakay. Awanto pay ti mano a bulan ti anakda, masikogto manen daydi a Lisa. Ania la ketdin? Ay, parigat la ngaruden a parigat iti panagbiag, ngem isuda, anakda met nga anak. Ay, salbag! Ne, apay ngay a kasta ti langam a Berteng, ha? Ha? Apay, Tata Asyong? Ania ti parikutmo iti langak? Ket anak ni baketmo, ngem kasla saanka met a naragsak, a? Ania ti kayatmo a sawen, Tata? Gapu ta kaan-anakna, agpagpaggaakak lattan. Ania la ketdin? Sika met ngamin a, awan pay 2 tawenna ti nauna a putotmo. Pinasaranmo met a dagusen. Unayen. Ne, ania kadin dayta nga ibagbagayo, Tata? Ket pudno met, saan aya? Adu ti pampanunotek ita, Tata Asiong. Nangruna ket karkaruar laeng ni baketko idiay ospital. Pangaasim ta sardengannak koma, Tata. Ay, ti kunam ketdi, pudno ti ibagbagak. Ita, ta kaan-anak ni baketmo, paginanam met ngamin a. Saan a kasta a tiraka a tira. Ania la ketdi? Ania? Nagrigat ti panagbiag. Ngem ni baketmo, dayta la agan-anak metten ti kukuenna. Ay, unayen. Ay na, sika met gayam ti masabatko, Lisa. Ha? Apay, Nana Anita? Unay dayta nalakam, kaska la naganak iti maysa dosena iti kasta nga itsuraem. Ania? Ay, unaykan? Nalabaskayo metten nga agsasao? Ket pudno met ti ibagbagak, saan aya? Agsarmingka ngata tapno makitam ti itsuraem. Ania? Awan pay ngamin 2 tawenna ti nauna nga anakyo. Sa ita, kaan-anakmo manen. Ay, sigurado dayta, awanto manen makatawen ti maikadua nga anakyo, masikogkanto manen. Ay, nagalas a talaga ti panagsasaoyo, Nana Anita. Uray pay agsasaruno ti anakmi, awan bibiangyo, gapu ta saankami met a duawdawat kadakayo iti isassaangmi, maawatanyo. Ha? Dayta biagyo ti pakibianganyo, saan ket a biag ti sabali a tao, maawatanyo! Ay, nagalas a talaga ti ugali daydiay nga Anita, lakay. Ha? Ta apay, baket? Ania ti imbagana kenka? Nakauy-uyaw! Nakunana, masiguradona kano nga awanto pay makatawen ti maikadua nga anakta, addanto manen sumaruno. Awan a talaga nagdumaanda nga agasawa. Aniat' kayatmo a sawen? Uray ni Tata Asiong, kasta met laeng ti imbagana kaniak idi pay napan a bulan, ngem saankon nga inkaskaso. Sa ita, kasta gayam ti imbaga ti asawana kenka. Manakibiangda a talaga. Ay, kunam met la no agdawdawatta kadakuada iti pakpakanta iti annakta. Dayta ngarud kay, no makasaoda, kunam la no, ay, bay-amon, baket. Nagasatta, gapu ta naparaburanta iti annak. Ay, pudno dayta, lakay. Nagasatta, gapu ta addan dua nga annakta. Isuda ngay koma, mano metten a tawen a nagdendennada nga agasawa, ngem awan met latta. Awan a, ta baog met ni Tata Asiong. Marurodak ta iparupak kenkuana, kunakto met. Ay, saan a siak ti kaskastada. Ay, ita man pay nga inawisnak iti siat, a saanmo nga inawis ni Berteng, Asiong? Hey, maawis aya daydiay ket saan? Ha? Ammotayo metten a kaan-anak laeng ni baketna. Isu a masiguradok, saan a makasiat daydiay. Ay, wen met ketdi a, asikasuenna ni baketna. Ay, masdaawak man ngamin iti kinapaspasna daydiay a Berteng. Ha? Awan pay 2 tawenna ti inauna nga anakna. Ngem ne, kaan-anak manen ni baketnan. Ay, ania la ketdin. Awan parikut iti dayta, Pare Asiong. Nagagetda met nga agasawa. Isu a masiguradok, saanda pagparikutan ti panagsisinnaruno ti annakda. Wen met ketdi a. Ngem, ahay, kitaek man met iti itsurada nga agasawa ita. Ha? Ay, kaslada naganak iti maysa a dosena. Hay, pagpakawan! Ay, unayen. Ania la ketdin. Naimbagkayo pay, Nana Anita. Bigbigat a nakaragragsakkayo. Ha? Nagmayat iti panagpaggaakyo. Kitaem man ngamin daytoy, nay. Ha? Ni Maring Lisa met dayta katkatawaanyo ti postna iti Facebook, Nana Anita? Kasano a saanak a makakatawa? Kitaem man ngamin dayta langada. Ubbana ti maikadua nga anakda. Sa ket ti inauna, sumursurot a kasla ania. Ha? Amangan no awanto manen ti mano a bulan dayta maikadua nga anakda, masikogto manen ni Lisa. Uray puotem. Ne, ania ngay koma ti parikut iti dayta? Di uray man binulan nga aganak ni Lisa, ket awan parikuttayo, Nana Anita? Sika ketdi met. Talaga nga isakitmo met ni Lisa, ania? Ay, sakitko a talaga a, ta saan met a nakakatkatawa ti panagsaruno ti annakda ken ni Berding. Ania? Ti saan a nasayaat, dayta panaguy-uyawyo kenkuana. Wa, katkatawaanna ni Lisa. Naimbag pay kenkuana, ta adda anakna. Ha? Sika ngay bao. Ne, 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 ne. Adda kadi ibagbagam, bakla? Ha, ay, awan, awan, Nana Anita. Ay, ala, labsankayo pay. Ukis ti sabanan daydiay a baket, Anita. Awan a talaga kapreno-preno ti ngiwatna, ania? Ay, naku lamon, kumare. Ania ngata ay ti parikutna no nagsinaruno ti dua nga annakmi? Ha? Naimbagka pay ketdi a, ta adda dua nga annakyo. O, isuda ngay, ken ni Asyong. Manon tawendan nga agdindinna, baket ken lakayda. Ngem baog ngamin daydiay nga Anita, isu a saan a makaanak. Isu man, no saan la a dakes koma ti agisawang iti sao, ay, ibagak koma ket. Ay, ibagam, tapno agnakem ti awanan bain. Apay, isuda laeng aya nga agasawa ti adda kabaelanna nga agsawsao? Ibagak a talaga no mapunnuanak, kunakto met. Makapasuron a talaga daydiay a baket, Anita. Bakbaketan nga awan manaknakemna. Bakbaketan a baog, kunam ketdi a. Masair no masair. Aminto met ngamin ket pakibianganna. Hay, ania la ketdi? Nay, kasla lumuklukmegka, Lisa. Ha? Lukmegmo dayta wenno masikogka manen? Ania? Ay, nalabeskayo a talaga nga agsasao, Nana Anita. Nalabes nga ibagbagam met. Salsaludsodek laeng no lukmegmo dayta wenno sikogmo. Ania koma ngamin aya ti pakibibiangyo? Uray pay ibagak a masikogak manen. Hay, kunakon ket. Hay, naapo! Napia pay kaniak ta adda dua nga annakkon. Sika ngay koma? Baog! Ania? Ay, tanangem dayta panagsasaom, sika, Lisa. Diak la ketdin magustuan dayta panagsasaom, a. Ha? Masairkayo met gayam. Masair met gayam ti riknayo. Ngem no agsaokayo, no aniat pinanunotyo, isawangyo. Diak kayat dayta panagsasaom, Lisa. Addanto la aldawmo, kunakto met. Ala wenen, baog, baog, baog. Saan a makaanak, salbag. Ania? Ay, ti awanan bain a babae. Ay, ne, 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 ne. Napudot la ngaruden ti panawen. Napudot pay laeng ti ulom. Unay ay. Hay! Apay aya, ania manen ti pagung-ungtamon aya? Daydiay man a Lisa, no agsasao kunam la no saan a makapasair ti ibagbagana. Ha? Ania ti imbagana kenka aya? Baog kunana ketdin! Ay na! Addanto la aldawna daydiay a babae kunakto met. Ania? Imbagana ti kasta kenka? Wen, imbagana itay nagsabatkami. Hay ala, bay-am, ta siak ti makaammo kenkuana. Saan a nasayaat daydiay nga imbagana kenka. Talaga a saan. Nasakit a talaga ti nakemko, lakay. No masabatmo, pagsasaoam man. No saan a ni Lisa, uray ni Berteng nga asawana. Sakit ti nakemko a talaga. Ay, nasayaat a nasabatka, Berteng. Ne, apay kadi, Tata Asyong? No maminsan, bagbagaam man ni baketmo. Ta apay, ania ti basol ni Lisa kadakayo, Tata? Ket no naibagana kano ken ni Anita a baog, agasem man dayta panagsasao ti asawam. Ania? Panagsasao ti tao nga awan manaknakemna. Hay! Mabiit man laeng, Tata Asyong, a. Amangan ketdi met no ni baketmo ngamin ti immuna a nagsao-sao ken ni baketko. Ha? Duakayo nga agassawa. Saan kadi? Ania? Namin-anoyo nga imbagbaga kadakami a nagsasaruno ti annakmi. Awan pay makatawen kas kada ania dita. Ibaga pay ni baketmo nga amangan no awanto manen makatawen ti maikadua nga anakmi ket masikogto manen. Ne, ket pudno met, saan aya? Ket no pudno dayta, apay ngarud a masairkayo no ibagana met a baogkayo? Ne, ta ulitenda. Pakibibianganyo aya, ultimo panaganak ni baketko. Ngem no ibagami a baogkayo, agsakit ti nakamyo. Ay, ania la ketdin. Isuda pay ti adda ganasna nga agsakit ti nakemna, ket isuda met ti immuna a sumanao. Dayta ngarud ket, bimmakit ken limmakayda laeng a kasdiay. No saan koma a kasdiay ti panagsasaoda nga agassawa, saanko koma met nga ibaga ti kasdiay a baog daydiay nga Anita. Mala, bay-amon, ta nagsaritaakamin iti daydiay nga Tata Asiong. Agasem man, ta impulongna pay gayam ken ni lakayna. Ay, naku, daydiay nga baket Anita. Naglaing nga aguyaw ngem no pasublian iti sao, masair met ngarud. Kasdiayda nga agassawa, baket. Naglaingda nga agsao, ngem no isuda ti masair, kunam la no isuda ti biktima. Imbes nga isuda koma ti mangisuro iti nasayaat ta inaunada nga amang ngem data, ngem saan met, ta isuda met ti nauyaw ngamin. Ultimo panagsikog, adda maibagbagada. Sigurado, awanton ti maibagbaga dagidiay gapu iti naibagam ken ni Anita a baog. Nasakit ti nakemda, baket. Ay, naapo ay dagitoy nga ubbing. Makaay-ayokayo. Makapaikkat iti bambannog. Ne, dakayo met gayam, Nana Anita. Ay wen, itaykayo pay a buybuyaen. Nakaragragsakkayo nga agiina. Ay, wen a, kastoy a talaga ti karagsak ti maaddaan iti annak. Uray ibagayo a nagsisinnarunoda. Sika ketdi met, lipatem koma metten ti nailawlaw-an nga naibagbagami idi kadakayo iti asawam. Ni, nakaskasdaaw man ta kastakayo nga agsasao ita, Nana. Naamirisko a saan a nasayaat dagidiay. Ahaw! Ti kunayo ketdi, naamirisyo laeng idi naibagak kadakayo a baogkayo ngamin, isu a saankayo a makaanak. Uray kasano ti kinaadu ti kuartayo, no awan met anakyo a mangaywan kadakayo no bumaket ken lumakaykayo? Useless! Ania? Isu a saan a nasayaat ti aguyaw-uyaw. Nangruna no ammo ti tattao ti makagapu no apay a saankayo a makaanak. Maawatanyo, Nana Anita? Wen, Lisa, naamirisko amin dagiti saan a nasayaat a naibagbagami, kunak manen. Ita pay a baket ken lakaykayon, sakay agamiris? Hay, unayen! Dios mio, Marimar! Ania la ketdin? Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Donabel. Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Ay, Tomas, apay, dimo makita nga agwalwalisak? Agwaliska laeng a. Ingatom met a dagita sakam ta nagrugit dayta badbaddekam. Awanto pay ngamin met ti makasango nga agwalis met ditoy balay, siak la aminen. Diak ngarud maingataw dagiti sakak. Ha? Ti kunam ketdi, sadutka a mangingataw. Anay. Siakon ti mangingataw kadagita sakam. Nasakit ko na, anay, nasakit. Apay, sika laeng aya ti adda an-annayenna, Tomas? Ha? Tapno ammom, permi a nagsakit toy abaga ken siketko. Nangngegnak a nagreklamo, a? Sika ket dagiti tumengmo laeng ti nasakit, ngem reklamoka a reklamo. Dika pay tumakderen, nakatugawka lattan. Siak ti aglinis, siak pay ti agluto, kasla awan kabbalayko, siak la aminen. Ania ti sidaen, nanang? Dayta la mangan ti pagalistuanyo. Dikay pay makaluto, siak la aminen. Nagsakit ngarud ti tengngedko. Naktangansa idi rabii. Dayta, aggigiddantayon nga agsakit ti bagbagina ditoy balay. Ha? Ta sino ti adda sakitna aya? Ni tatangmo. Nasakit kano met dagiti tumengna, isu a nakatugaw lattan. Ay, saan la a tengngedko ti nasakit, nanang. Pati daytoy barukongko. Ay, unayen, nagadu met daytan a nasakit kenka. Mabisinak payen. Ala, umaynak tulongan nga agluto tapno mangantayon. Ania la ketdin? Apay, ayan aya ni Emma? Ta isu koma ti paglutuenyo. Ne, addaka met la gayam ditoy suli nga agselselpon. Apay manen aya ti la makitkitam? Inka tulongan ni Nanang nga agluto. Siakton ti aginnaw. Awan ti kadua ni Nanang nga agluto. Ket sika ngay? Nasakit ngarud ti tengnged ken barukongko. Nasakit met ti ulok. Na, agtutuladka met. Pudno met. Idi pay kalman nga agsaksakit ti ulok. Oh, kasiselponmon dayta, a. Agasem man ngamin ta puro ka cellphone. Ala, inkan tulongan ni Nanang nga agluto. Naglaing nga agibaon. Ania ti sidaen? Agtugawka ketdin. Damagem pay laeng no ania ti sidaen. Ne, balatong sa met dayta. Balatong nga adda sardinasna. Ne, apay a kasta ti inlutoyo a sidaen? Ket no maiparit kaniak dayta? Ket isu met ti adda. Ay, uray siak. Maiparit kaniak dayta. Ha? Maiparit kenka? Ta apay koma? Awan met rayumam. Agsaksakit la ngarud ti tengnged ken barukongkon. Pagsidaendak pay laeng met iti balatong ken sardinas. Ay na, no diyo kayat ti mangan, saan laeng. Ania la ketdin? Basta siak, mabisinak isu a manganak. Ala, dakami laengen ken ni Emma ti mangan. Makaammokayo a mabisinan. Emma, sadino ti papanam? Idiay a. Aginnawka. Apay koma, ket dakami ken ni Nanang ti nagluto. Sika met ti aginnawen a. Saanak ngarud a makainnaw ta nasakit ti tengnged ken barukongko. Oho. Ania koma ngay ti koneksion dayta nasakit a tengnged ken barukongmo dita panaginnawmo? Dinak sungsungbatan man, Emma. In-inaunaak ngem iti sika. Aginnawkan. Ne, tagkusilap ketdin. Aginnawkan, kunak! Ay na! Nagmayat la ketdin aya ti istoriana daytoy a pelikula, Nanang. Ay na, kunakto met kenka, agkatuloyan diay bida a lalaki ken diay bida a babai. Anay! Ha? Nanang, ni Tatang. Apay ni tatangmo? Dimo nangngeg aya? Ti ania? Anay! Anay! Ha? Ay sus, naan-ano ngatan? Ay, inka kitaenen a. Ay, wen. Lakay, umayen! Apay aya nga agpukpukkawka met a laklakayan? Nasakit ngarud toy tumengko. Nan, kitaek man. Ay, inayadem met a. Saan met a limteg. Apay, masapul a lumteg tapno agsakit? Ayan diay agasmo? Aha? Agas la nga agas. Nasken nga agtumarka iti agas. Aha? Naumaakon nga agtumtumar iti agas. Ay, ket anusam a ngarud ti sakitna? Na. Saanka nga agpukkapukkaw, ta amangan no mangngegdaka dagiti kaarruba, ket panunotenda a dangdangrandaka. Nagpintas toy buybuyaek ditoy telebision, a. Hello! I miss you too. Kumustakan ngay, babe? Na, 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 na. Ania metten? Nagbuisit daytoy a babain. Ta ditoy pay met salas ti pakitungtonganna iti cellphone-na. Wen, kunak la ngaruden. Agurayka man. I love you, babes. Na. Wen, love-ka kunak la ngaruden. I miss you. Apay, dimo nangngeg? Kayatmo nga ulitek nga ibaga, a? Hoy, Emma! Wait lang a, Manong. Apay aya? Ne. Iyadayom man dayta pannakisaritam dita cellphone-mo. Kitkitaem nga agbuybuyaak. Ha? Ay, wait lang, babes, a. Kasaritak la biit ni manongko. Idiay kasilidmo a makisarita. Saan a ditoy salas. Ha? Killjoy, awan ngamin love-na ket. Na. Pwe, bitter. Nay, nakasukatka met, Emma. Sadino ti papanam? Adda date-ko, nanang. Kitaem kadi ni manongmo. Nakatugaw idiay ruar. Kasla naguneg ti pampanunotenna. Kasano, awan love life-na? Kalpasan a nakiasawa iti sabali diay girlfriend-na, dinan kayat ti makiayan-ayat. Ay, masikuranak ngarud. Adda met lattan ditoy balay. Sayang diay inturposna a kinamaestro. Bay-anyo, nanang, ta paapala. La, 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 la. Ne, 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 ne. Ta ditoy pay met sangoanak ti pagmikmik-apam met, sika, Emma. Apay, dakes? Ne, kasla igagagaram met. Adda gayam date-ko ita. Diay kinasaritak idi rabii ditoy cellphone-ko. Oh. Ni Brian daydiay, ket agkitakami ita nga aldaw. Ne, kunak man no kunam a nasakit ti ulom. Awanen a, naikkat a dagus idi inawagannak ni Brian. Kayat a sawen dayta a saan a ti pain reliever-ko ti agasna, no di ket LOVE as in love. Na. Napan naki-date ni Emma, kunam, baket? Isu met ti kunana. Na, naimbag pay a, ta adda ka-date-na. Ay, ngem ni Mario ngay? Wen ngarud, lakay, napukaw metten a namimpinsan ti gaganaygayan ti biagna, nanipud nakiasawa iti sabali diay girlfriend-na. Ay, mabuteng sa met nga agayatan. Isu a nagadu ti sakit nga ag-agalenna. Nga, ta ania kano ngay met ti sakitna? Ay na, nasakit kano ti tengngedna. Nasakit ti barukongna. Ah, no kasta, amintayo ditoy balay ket adda saksakitenna? Kas met kaniak a, kumarkaron sa metten ti sakit toy abaga. Na, na, na. Oy, Emma. Na, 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 na. Imo, pakilabam man daytoy inton madamdama. Wen, Manong. Ne, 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 ne. Naragsak daytoy kabsatko, a. Leppasek laeng ti panagkaraidko. Aglabaak a dagus, Manong. Ay, ket agliniska pay koma ditoy uneg ti balay. Ay, wen. Kayatmo ta iramanko a linisan diay siledmo? Ah. Karkarna. Wen, a. Linisam man ngarud. Kayatmo ta sukatak ti kurtina, Manong? Ah, aramidem dayta? Wen, a. Agsukatak ngamin iti kurtina ditoy balay. O di iramanko metten diay siledmo. Ah, ay, ket kaykayatko manen, a. O sige, Manong. Aramidek dayta ita nga aldaw. Ay, sus. Nagkaget a talaga. Emma? O, apay, Manong? Ay, makapangpanganak man iti spaghetti. Mabalin kadi nga aglutoka madamdama iti spaghetti? Ay, Kayatmo kadi diay medyo nasam-it ken creamy? Karkarna talaga. Ania ngata aya ti naknakanna daytoy a babai? Ay na, nasayaat met ta adda ni adingmo nga agluto, ta nay, kasta unay metten ti sakit toy a bagak. Ne. Ay. Ket no idi pay laeng nga ag-agalem dayta a nasakitmo, nanang, agpadoktorkan a. Ehe, doktor manen, agas manen, amangan no naktangan laeng daytoy. Ay, isu nga agsaksakit dayta a bagam gapu ta solsolwem dagiti problema ditoy balay. Ket asino koma ngay ti mangtulong kaniak? Sika? Ket agpadata met nga adda saksakitenna. Ni tatangmo, dandaninto pay saan metten a makatakder gapu diay nasakit a tumengna. Ay. Ay na, Mario, anakko, ket no marigrigatankan sa pay ngamin a maka-move on idi nakiasawa iti sabali diay girlfriend-mo. Ay, ipalagipmo manen. Nagsakit a lagipen dayta a pasamak, nanang. Kitaem man dayta, napugtoak ket. Isu nga agsaksakit ti barukongmo gapu ta kasapulam ti agayat kenka. Ay na, agbirokka ngaminen a iti girlfriend-em. Saan met a dakes ket. Ay, wen ngarud, nanang. Makapadepress met ti kasasaadko. Awan la ngarud love life-ko a kuna ni Emma. Awan pay trabahok. Ay, ket agsublika manen a mangisuro. Agbirokka iti armem tapno maikkat dagiti saksakitem. Kitaem ni adingmo nga Emma. Uray ania ti ipatrabahom, ragragsakenna nga aramiden. Ay na, Tomas, ania la ngaruden nga iti ipasidami kenka no dimo kayat ti balatong kas kada okra a sidaen ket isu met ti adda? Adda ngarud sakitko. Ehe, na-pride-ka ngamin unay ket natangken ti ulom. Dimo kayat ti agbalbaliw. Ania a ma-pride a sasawem met? Ket wen met, dayta panagsigsigariliom, namin-anon nga imbagak kenka nga isardengmo, ngem dimo kayat nga ikkaten. Ay, isu la ngarud met ti nabatbati a bisiokon, ikkatem pay. Dayta ngarud ti rason, isu nga agsakit dayta tumengmo. Saanka nga agreklareklamo. Ay, tumalnaka man. Ay na, no bagbagaandaka, dimo kayat a denggen, ta ti panunotmo, sika ti ama iti pagtaengan. Dayta pride-mo ti agadu, isu ti pagsaksakitan dayta tumengmo. Ne, ag-eyeglasses-kan? Isu met ti kuna ti doktor, Manong. Daytoy kano matak ti gapuna nga agsaksakit ti ulok. Oh, bagayko kadi met laeng no adda eyeglasses-ko? Ay, bagaymo met ketdi a. Emma. Kaduaennak man gayam. Sadino ti papananta? Mapanak ag-apply iti trabahok. Ay, mangisuroka manen, Manong? Nasayaat met, tapno saanka laeng a nakakulong ditoy balay. Maimbagankan iti nagadu a sakitmo. Emma, igatangannak man iti candy. Ha? Candy? Ag-candy-ka, Tatang? Wen, agkakatayak ngarud. Awan metten sigarilio a nakabulsa kadakayo. Ikkatekon dayta a bisio. Bareng maimbagan ti panagsakitko. Nangruna toy tumengko. Ay, ket nasayaat a no kasta, Tatang. Idi pay nga ibagbagami nga isardengyon ti agsigarilio. Sige, mabiit laeng. Mapankayo igatangan iti candy. Nay, sika met ti aglutluto, Emma. Ni manongmo ngay? Agaramid kano iti test dagiti estudiantena, nanang. Isu a siak ti pinaglutona. Ah, adda sidaen? Adda, a. Gimmatang ni Manong. Adda pay ginatangna a bagas. Ah, ay na. Nasayaat man no kasta, tapno saan nga isu pay a panunotek. Saanen nga agsakit toy abagak nga agpampanunot. Wen a, nanang, ta addan katulonganyo kadagiti gastos. Ken addaka met nga agluto. Ania la ketdin aya? Ay, makainanaak met laengen. Wen, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa manen a pakasaritaan iti biag a naitampok ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni John M. Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.